Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus ajunan sè molja Kiai Haji Musleh Wardi, kaènto tarètan dhân kaulâ, polana padâ Muslehna rè. Sè molja Ketua Takmir Masjid Baitur Rahmah. Èngghi. Èngghi ka'dinto Kiai Syamsun beserta sadhâjâ pengurus takmir masjid, sadhâjâ seppona dhisa, kong-langkong kepala dhisa atau yang mewakili beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ rombongan Majelis Sholawat Nariyah Wali Songo è Rabu sè èpimpin sareng Kiai Mawardi, sadhâjâ para rabu hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asabâb, dengan idin Allah, kaulâ bân ajunan samangkèn tettep bisa alaksana'aghin acara peringatan Isra Mi'raj è tempat ka'dinto. Mengingat, molaè ghellâ' terros ojhân. Molaè dâri Pamekasan ghulâ berangkat, terros ojhân. Tapè alhamdulillah ghi' bisa berlangsung, bân sè cè' bhungana, ternyata sè ngèdhingaghiyâ ghi' bâdâ. Èngghi, kan? Karena mon ghun bâdâ caramana malolo, tadâ' sè ngèdhingaghiyâ, ruwet kaulâ. Dhâddhi sampèyan makè terros-terros nètènè pickup, dâpa' ka ka'dinto. Mandhâr ka'dinto tabhitonga ibadah sè ètarèma. Karena ampon panjhennengngan idkhalus surur ala qalbil mu'min. Panjhennengngan ka'dinto ampon alaksana'aghin aberri' kabhunga'an dâ' ka atèna orèng-orèng sè andi' iman. Kè Samsul mangkèn bhunga, molaè ghellâ' potè olaè. Potè olaè. Anapa? Tako' tadâ' sè hadir. Tako' tadâ' sè hadir. Alhamdulillah, ternyata bânnya' sè hadir. Mandhâr barokah. Pon. Buru nemmonè ghulâ, esson cè' bânnya'na nèka. Nèka pas bânnya'an essonna bân orèng nèka. Pelengngen makè sè ngèdhingngaghi nèka. Para rabu, sè bâdân kaulâ molja'aghin, kaulâ mator ka panjhennengngan. Dakwah Nabi È dâlem menyampaikan risalah, ka'dinto abiddhâ bâdâ 23 taon. Èngghi? 13 bâdâ è Mekkah, 10 taon bâdâ è Madinah. Kèn, nèkè birji'a bi' ghulâ ghâllu. Dhâddhi, è kamma lao'. Lao', lao'. Nèka. Nèka Madinah, maaf, nèka Mekkah, nèka Madinah. Lao'. Dhâddhi, Mekkah nèka mon ka Madinah kadhâjâ. Ngghi? Dhâddhi, orèng Madinah mon abhâjâng dhâp ka lao'. Dhâddhi, nèka Mekkah, bâ' karajâân. Nèka Madinah. Nabbhi bâdâ nèng è Mekkah ka'dinto 13 taon. Nabbhi bâdâ è Madinah 10 taon. Ngghi? Coma, sè èghârâp sareng Nabbhi ka'dinto antara nèng è Mekkah sareng Madinah bhidhâ. È Mekkah, Nabbhi ka'dinto para rabu ngajhârraghi makoko napa ajaran yang diajarkan kepada umat ketika berada di Mekkah selama 13 tahun. Ternyata sè èghârâp ka'dinto sèttong, tauhid. Tauhid. Jadi pondasi ka'dinto sè èghârâp èpakowat. Tauhid. Kemudian setelah beliau hijrah ke Madinah, ternyata beliau ka'dinto aghârâp seluruh salaènna tauhid ka'dinto èghârâp bâdâ è Madinah. Ternyata bâktona sakejjhâ'. Berapa tahun? Rampong 10 taon. Akhèrra, ka'dinto pas samporna, pas akhèrra Nabi Muhammad berangkat ngadhep Allah sèdhâ. Sudah selesai. Oke. Mangkèn sè bahasa bân ghulâ Isra Mi'raj. Sè 13 taon sè bâdâ è Mekkah ka'dinto ada peristiwa besar. Kapan? Taon 12 kenabian. Nalèkana Nabi Muhammad diangkat menjadi nabi, resmi diwisuda jadi nabi, saampon ollè 12 taon, terjadilah peristiwa Isra Mi'raj. Paham? Ghi' bhuru ghulâ atanya ka sampèyan, napa sè èajhârraghi bâdâ è Mekkah? Tauhid. Tegghu' ghâllu ghi. Berarti Isra Mi'raj ka'dinto adalah ghârâbhânna adalah tauhid. Dhâddhi mon sampèyan terro paham, terro ngartèya tentang Isra Mi'raj ka'dinto para rabu, berarti sampèyan kodhu melibatkan tauhid, jhâ' melibatkan akal. Mon sampèyan melibatkan akal, jhân budhu. Bânnè budhu, budhu. Laèn polè nèka sara'an bân budhu, budhu. Padâ bân morèd kassa', budhu, budhu. Bâdâ sè budhu. Ini budhu. Dhâddhi tello' B morèd nèka bâdâ sè budhu, budhu, budhu. Budhu, IQ-nya ta' tèngghi, tapè ta' napa, ta' masalah. Nèka ghi' kennèng ghârâp. Bâdâ sè budhu, abit ghâllu ta' èpasakola, dhâddhi rajâ kadhibi'. Rok-ngèrok ka sakanca'an, aro budhu nyamana. Bâdâ sè budhu, pènter na'-kana', cerdas na'-kana', kèng sengka sè ajhârâ, sengka sè maso'a. Mon èancam, bâ'ân mon terros dâ' iyâ, bi' engko' ta' èpaongghâ'â. Ngancam ka ghuruna, ambuwâ. Ngghi kan? Nèka nyamana budhu. Oke. Dhâddhi mangkèn ghulâ matora, empèyan melibatkan tauhid, karena ka'dinto adalah ranah kepercayaan, ranah keyakinan. Dhâddhi mon empèyan ka'dinto para rabu mèkkèr bahwa sampèyan ka'dinto ingin memahami Isra Mi'raj ngandellaghi nèka, ta' bisa. Empèyan kan onèng, è bâktona ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, Nabi Muhammad ka'dinto la ongghâ kan, la ngètong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', ngghi. Sampè' mangkèn nèko temmo langngè' jhâ' dâ' remma. Empèyan nompa' pesawat, ghuru bânnè langngè', ondhem. Pas dâ' remma nèka lapisan keberapa? Pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh. Nèka wah bârâmma? Lha ghânèka. Dhâddhi nèka kaulâ bân sampèyan harus melibatkan keyakinan, kemantapan keyakinan. Ta' osa sampèyan melibatkan nèka sara-sara ghâllu, dhâggi' bhuju. Anu, aberru nèka sowara ta' patè anu tèngghi. Ngghi, ta' patè jelas lagi. Ha, dâ' remma sampèyan? Ngèdhing. Jelas? Jelas, mayu. Anu, asaron, oh, asaron. Iyâ. Hah? Bânnya' ghâllu. Bânnya' ghâllu. Bus, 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 bus. Bungkol. Ah, bungkol. Bungkol. Tapè ngoca' jelas bân ghi' bhuru, yo. Sandhâ' budi pas ta' jelas, orèng pappa'an takaè ongghu, yo. Oke. Talakon, ya. Nang ko' apasa, yo? Ketika sampèyan nèka, ketika sampèyan nèka melibatkan keyakinan, berarti sampèyan sè kodhu ètamen dâlem atè, nèka berarti ampon kasokanna Allah. Bila ampon berbicara ka'dinto adalah kasokanna Allah, berarti sampèyan tidak akan banyak bicara. Lawis rela kasokanna Allah. Betul? Dhâddhi mon sampèyan abahasa. Jadi maso' anu, tokang ler-poler, jadi anu, naro, dâ' remma, jhâ' ta' osa èhoro, molaè ta' saron-saron. Dâ' remma, dâ' remma, dâ' remma. Ta' osa èhoro, jhâ'. Pon. Nyok-nyok aku. Dhâddhi sampèyan, lah, sè aroko' la. Dâ' remma, ghellâ' jhâ' padâ iyâ, dhu arapa. Pon. Dhâddhi para rabu sampèyan nèka, ketika melibatkan sebuah keyakinan, maka sampèyan yang akan sampèyan libatkan ka'dinto adalah keyakinan. La, ajâriyâ la kasokanna Allah. Wis selesai. Coba. Sampèyan nèka mangkèn, dhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan ka'dinto kan malolo mau merasionalkan sesuatu yang terjadi. Arèya mon can akal, dâ' remma mon can akal, leng-leng, ya. Leng-leng, bhender. Torè, mon ta' parcajâ. Sampèyan ghellâ' berangkat dâri compo', can akal ghâllu, ghi. Dhâggi' ko' mangkadhâ kaadâ', neng-ennengnga neng è adâ'. Dâ' remma? Engko' berangkadhâ kaadâ', neng-ennengnga. Nah. Ma'lè ngatao'en, selè. Karena biyasana mon pangajiân jârèya, biyasana mon Kè Musleh possa, dhâggi' pas ta' ngatao'en, pas neng budi, mangkat kandhâ. Alhamdulillah, makè maèna bal-balan sampèyan makè. Bhender. Makè maèna bal-balan mangkèn. Dhâddhi ta' seharusnya apa sè èkakarep ro terjadi. "Wa ma tasya'una illa an yasha Allahu rabbul alamin." Kalian tidak berkehendak, tapi Allah yang berkehendak. Ro biyasana mon bâdâ sambutan pas adhâbu, "Ana urid, anta turid, nahnu nurid, wallahu fa'alun lima yurid." Saya berkehendak, kamu berkehendak, kami berkehendak. Ternyata Allah melaksanakan kehendaknya, bukan melaksanakan kehendak kamu, saya, dan kami, tapi melaksanakan kehendak Allah. Karena yang paham ka'dinto, enga' ojhân, arèya patot èpatoron apa enjâ', sè onèng namong Allah. Ya. Padâ sampèyan pangoca', "Engko' ma' ta' ollè lakè rowa, ta' iyâ?" Ma' pas ollè lakè rèya. Jhâ' engko' sè bur-lèburân lambâ' bân rowa. Jhâ' ko' la para' dhâddhi, yâ, èko. Ma' pas ollè rèya. Arè ta' patè alako ngakan. Ternyata sè èkaleburi mangkèn la nompa' mobil mapan. Sih. Pas binèna raddhin, der, der, der. Patamburuwân, ma' patamburuwân ka lakèna orèng. Jhâ' jârèya bânnè dhin dhibi'. Bhender? Ta' bisa. Jhâreng onèng sè onèng ka'dinto, sè kasokanna ka'dinto, sè onèng panèka Allah. Sè la terjadi para rabu, akhèrra ghu'-lagghu' pas èpangonèngè. Alhamdulillah, pas sanèka. Alhamdulillah, itu. Alhamdulillah. Ma' pojhur ko' ta' ollè rowa, ko'. Arapa? Matè. Jhâ' nongko' la jhândhâ ghi' dhâ-ngodhâ, ko'. Itulah kasokanna. Oke. Nèka ghâllu, tamen ghâllu. Pon paham? Marèn mon bâdâ carèta-carèta unik, empèyan jhâ' pas ngoca', "Ma' bisa." Ambu la. Nèka pon, ranahnya itu adalah ranah keyakinan. Pon. Nomer dua, ghulâ bâdâ sè bâdâ apa ka panjhennengngan. Peristiwa Al-Isra wal Mi'raj nèka adalah peristiwa dunia akhirat. Dunia akhirat. Dhâddhi ka'dinto mènabi peristiwa dunia akhirat, berarti adalah sèttong kesimpulan. Dhunnya bân akhirat ka'dinto ta' bisa èpèsa. Bâdâ orèng mèkkèr akhirat malolo, dhi-budhina dhunnyana èdingngaghi. Angghep la dhâddhi orèng sufi, pas sufi total, ta' rebur kèya. Bâdâ orèng dhunnya malolo, akhirat dâlâ kaloppaè. Ajiyâ tapengsor nyaman. Sè nyaman nèka napa? Menjaga keseimbangan. Kalimatnya kan di dalam Al-Qur'an, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Tujukan dari apa saja yang Allah telah memberikan kepadamu itu, tujukan, tojjhuwaghi. Untuk apa? Ad-daral akhirata, untuk akhirat. Napa bhâi? Empèyan andi' jabatan tojjhuwaghi akhirat. Empèyan andi' dhunnya tojjhuwaghi akhirat. Kabbhi tojjhuwaghi akhirat. Tapi ingat, "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Tapè empèyan jhâ' kaloppaèn bâdâ bâgiânna empèyan neng è dhunnya sè kodhu èalamè bân sampèyan. Conto, èkabâlâ. Orèng nèka è dâlem saarè samalem nèka bâdâ hakka mata. Kodhu tèdung, tèdung, kèng jhâ' tèdung malolo. Bâdâ hakka tabu', kodhu ngakan, iyâ jhâ' ngakan malolo. Mangkana apasa nèka sampè' wisol ko apasana pas sambung, pas ta' abhuka sakalè, ta' ollè. Dhâggi' maghrib ngakan. Mon parlo dhâng-kadhâng paghi' bânnya'an sè apasa rowa ngakan tèmbhâng sè ta' apasa. Èngghi, Kèyaè. Sè ta' apasa kadhâng dhâ'ârân sakonè' la ambu. Sè apasa dhâggi' nèka maghrib nè balas dendam dhâggi'. Bhender? Jamaah takhir. Sè teppa', jamaah tompo', wah, tompo' kabbhi. Jhâ' kanan kiri sè najjhâ' jhuko'. Padâ iyâ, ghun bego. Ghun nyamana pasar ini. Sè ta' apasa la solat berjamaah maghrib, sè apasa ghi' ko-roko'an. Pangoca', ta' bhâjânga. Apasa. Padâ min plus kèya. Padâ ta' anu kèya, bhunten. Padâ. Dhâddhi ta' neng gawat polana sè apasa, pas lebbi bhâghus bân sè ta' apasa. Enjâ' ghi. Enjâ'. Sè ta' apasa marèn marè adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Yap-siyap sakejjhâ' la temmo ngimami kèyaè. Sè ta' apasa ngimami. Sè apasa ngakan ghi' kalap jeddhut. Paghi' aroko'a. Bilâ sè abhâjâng jârèya? Marèn nèko, ghi' mamarè, yâ. Ghi' mamarèya soda gembira dâ' rowa. Ghi' mamarèya jus dâ' nèka. Wan. Dhâddhi, embiyan nèka mon dhi'-andhi' tojjhuwaghi kaangghuy akhè-, tapè jhâ' kaloppaè nasib embiyan, bâdâ nasib embiyan sè kodhu èkala' neng è dhunnya. Nah, ka'dinto adalah keseimbangan. Dhâddhi, kèr-pèkkèr, ghulâ bân sampèyan nèka sareng Allah Ta'ala ka'dinto, ka'dinto diatur keseimbangan mèlè ta' rosak. Nèka nè, sè bâdâ nèng è alam nèka. Nèka bila sudah tidak seimbang, ka'dinto kiamat. Ayo, baca Yasin, roh. Lasy-syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara. Terus, walal lailu sabiqun nahar. Terus, wa kullun fi falaki yasbahun. Nah, matahari itu tidak pantas abu'-rebbu' ngadâ'ân bân bulân. Bulân dâ' iyâ kèya ta' pantes abu'-rebbu'ân ngadâ'ân bân matahari. Malem ta' pantes abu'-rebbu' sèyang, sèyang ta' pantes abu'-rebbu' malem. Itu sudah beredar di tempat edar masing-masing. Ghânèka artèna napa? Mon pas bânnya'an malem atèmbhâng sèyangnga, kiamat. Kiamat. Kiamat dâ' remma, kè? Ta' kèra sehat dhâddhi orèng. Sèyang malolo dâ' malem sakalè. Ta' sehat. Mangkana ghulâ bân sampèyan ka'dinto, mènabi sèyang èsebbhut ma'asya. Ma'asya. Yang sèyang nèka sampèyan nènga' ra'-tèra' nga' nèka, mellè nyarè lako. Mon lem-malem, tèdung sampèyan. Tèdung. Libasa. Kan mon lem-malem, libasa. Anapa? Abhuko'. Abhuko'. Alun-bulun buko'. Dhâddhi ngano salèmot, rowa. Yâ salèmot aghuli bân sè ta' aghuli, ra. Aghellâ'. Salèmot aghellâ' kabbhi. Sè salèmot na tadâ' sè aghellâ' è budi, wa. Wes, dâri nèka ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka para rabu. Pangajiân nga' mangkèn, empèyan nompa' pickup ngongkos. Ompama, iyâ jhât ngongkos lakar. Iyâ tako' bâdâ sè ngongkosè rowa, Bu, tako' rowa. Ngongkos ompama, tèngghi. Pèssèna èpakalowar, kaangghuy napa? Ngongkos pickup. Betul? Pèssèna sampèyan ètojjhuwaghi kaangghuy akhèrat mangkèn. Nèka ibadah nèka. Nèka kabhâghusân. Nèka ghânjhârân. Betul? Mandhâr ètarèma. Kèng tapè pèssè, jhâ' laghi bâkal pangajiân malolo, kabâlânjhâ tako' dâ' sè kakana. Ngartè, ngartè? Nèka conto, pon. Èkasadhâka malolo, sadhâka, sadhâka, sadhâka. Apa? Dâpor essè èjâgâ sadhâka malolo. Dâpor essè èpasèpa' ghâllu, nasè'en jhuko'en, ampon. Iyâ, kecuali empèyan pajhât adhâ'ârna orèng. Mon la adhâ'ârna orèng, berarti dâpor bân sadhâka padâ ajhâlân. Iyâ kan, maskè ana'na kan pagghun ngampong ka nasè' sè bâdâ jârèya. Iyâ ngakan. Tapè empèyan dhâng-kadhâng pas aberri' kadhâ'ârân ka orèng laèn. Ghulâ andi' carèta. Toju' ghâllu. Ghulâ andi' carèta. Bisa kènè'è sarangan nèka. Oh, ngokos, kè. Apa kènè', kènè', jhân aghâbây ondhem. Iyâ, ghun usul, yu. Wes, ini kayak contoh. Atau babak jauhan. Coba kiyaèna yobung. Arè kiyaèna sè son-son, ya. Alhamdulillah, panganggep ongghu. Nah. Oh, tahun baru bakar-bakar. Oh, iyâ. Iyâ la, apa bhâi la. Yang sakè' èlong. Wes, sanèka empèyan. Si, dengngaghi. Empèyan nèka, è dâlem kaodi'ân bilamana tidak seimbang, pastè è dâlem nè pastè bâdâ tokaran. Èngghi. Coba, empèyan lakèna yang sèyang apasa, lem-malem ta' tao tèdung ngajhi Qur'an malolo. Dâremma ka empèyan? Ta' napa? Apana ta' napa? Berarti kèng andi' rèng lakè' laèn jârèya. Torè, ghulâ acarèta. Bâdâ rèng binè' lambâ' du-ngaddhu ka Nabbhi Muhammad. Abdhina ghi' ta' toman mangghi'i, Nabbhi, orèng lakè' sè lebbi bhâghus bân lakè' abdhina. Ah, dâremma, yâ? Anu, Nabbhi. Mon yang-sèyang èsa-apasa malolo ta' tao ambu. Lem-malem ngajhi Qur'an malolo ta' toman tèdung. Nabbhi nè dâri cerdassa, bânnè, wah, alhamdulillah, bânnè sanèka. Nabbhi nè langsung adhikanan orèng lakè' ghânèka. Sahabat èdhikanè. Engko' terro bâdâ'â sè ètanya'aghiyâ. Èngghi ponapa, kaèn? Kaulâ terro bâdâ sè ètanya'aghiyâ. Èngghi ponapa, kaèn? Bâ' lerressa sampèyan mon bân arè apasa? Èngghi. Bâ' lerressa mon lem-malem ta' toman tèdung ngajhi malolo? Èngghi. Oh. Ma' ngaonèngè ajunan. Binèna empèyan entar ka kanto. Pas adhâbu sanèka, "Sobung orèng mapan sè palèng bhâghus, palèng mapan kacuali lakè' abdhina." Kaulâ atanya, "Dâ' remma lakèna sampèyan?" Èngghi ka'dinto, yang-sèyang apasa, lem-malem ta' tao tèdung, ngajhi Qur'an pas abhâjâng malolo. Ghulâ lem atè, sè lem atè. Ghânèka mon can ghulâ bânnè mojhi, ceremmet. Ghânèka berarti sampèyan ta' patè nyeddhing, rè kan jhâ' sakèng bhâsa kasar, ta' patè nyeddhing. Akhèrra èpatabâr sareng Nabbhi Muhammad. Pola sampèyan hatam sabulân sakalèyan, ghi? Puh, abit ghâllu. Pola satengnga bulân, puh, abit dhimèn. Pola samènggu, puh, abit dhimèn. Pola tello arè, ghân abit dhimèn ghâto bân Nabbhi ta' ditangghâpi. Tello arè, ta' ditangghâpi. Maka ulama menyimpulkan, mon di luwarna Ramadan, èolangna polè, mon di luwarna Ramadan, hataman Qur'an nè palèng ceppet tello arè. Ngartè? Palèng ceppet tello arè. Berarti saarè bârâmpa juz? 10. 10, 10, 10, berarti pas. Dhâddhi dhâbuna ulama, mon di luar Ramadan, palèng ceppet hataman tello arè. Kèng mon Ramadan, èyatorè kabbhiyâghin. Kabbhiyâghin. Karna ka'dinto nuzulil Qur'an, toronna Qur'an. Kabbhiyâghin. Conto, Imam Syafi'i saarè samalem hatam du kalè. Imam Malik saarè samalem hatam du kalè bilâ bulân Ramadan. Mon ghulâ mator, bilâ lebbi dhâri nèka ngoca' saarè hatam 10 kalè, hatam 20 kalè, ta' maso' akal ka ghulâ. Kèng mon hatam saarè samalem hatam du kalè, maso' ka ghulâ. Sèttong, Imam Syafi'i omor 7 taon la hafal. Yâ ceppet, jhâ' la hafal. Betul? Padâna sampèyan, la kulino sè anyama jhilâ, maca shalawat nariyah, sè biyasa mon kulino. Nèka bisa dhâri ghu-lagghu sampè' rè-sorè hatam 4444. Mon la kulino. Sampèyan bâgi ta' kèra, kè. Jhâ' rèng sampèyan sè ta' kèra. Polana sampèyan la ta' biyasa. Conto, orèng nèka mon la kulino, 20 mennit sajuz. Kan nèka, kè? 20 mennit sajuz. Nèka mon biyasa, jhilâ la nyaman, 20 mennit sajuz. Berarti mon 20 mennit sajuz, sajjhâm nèka èssèna 60 mennit, berarti sajjhâm ampon ollè tello juz. Berarti 10 jhâm ollè 30 juz. Ghi' kennèng pamaso' ka akal. Lem-malem ta' patè sarèn, kennèng ghi' maso' ka akal. Mon samalem, saarè samalem dâla hatam 20 kalè, hatam 30 kalè. Èbâca'a dârem. Ghulâ ghi' ta' maso' ka ghulâ ghi', ghi' ta' maso' rè kan. Èngghi. Ta' onèng mongkèng, Pa', bân lu-bulun kolè'en maca ompama. Pola ra, pola ra. Iyâ jhâ' ghun pola. Kèng mon Imam Syafi'i, mon Imam Malik bin Anas, ka'dinto ghi' wajar, ghulâ ghi' maso' akal. Ghulâ sampè' mangkèn ghi' orèng ghi' bâdâ. Sè hatam bilâ bulân Ramadan, hatam sakalèyan bân arè, ghi' bâdâ. Èsebbhut bi' kaulâ nyamana, sampèyan. Nyamana Nyi Mufarrohah, Sampang. Penceramah kassa'. Kaulâ sampè' mator dhibi' ka Nyi Mufarrohah, sampè' kaulâ atanya ka haddamah, haddamah nyamana Nipah. Ternyata memang betul, beliau ka'dinto hatam. Kèng kaulâ mator, "Nyi, ajunan sè bâ' hatam bisa cè' kencengnga nèka dâ' remma carana. Sèttong, Kè Musleh, jhâ' negghu'ân Qur'an sè 30 langsung." "Aponapa, Nyi?" "Berrâ'. Ngala' sajuz. Muqaddaman?" Langsung. Dhemmang, yâ. Tong. Dua, ajunan rèng la usia 40 ka attas sampè' 50, jhâ' sampè' ajunan maos Qur'an tanpa kacamata. Karena mènabi tanpa kacamata, semakin lelah, semakin lelah, akacangka, akacangka. Tapi mon pakè kacamata, kan, kènto, Kèyaè. Dhâbuna beliau. Maso' akal, wajar. Yâ, tapè mon las-kellas abâ' ollè 3 juz cora' la poko' nè. Èngghi kan? Dhâddhi Nyi Mufarrohah kènto dâri pagi sampè' maghrib, ka'dinto ca'èpon ampon ollè 25. Ollè 25. 25 juz. Abukka pas. Marè abukka nang-tennang. Marè Isya, 5 juz. Marè tarawih, marè tarawih, 5 juz. Berarti kènto ampon 30. Wajar. Nyi Mufarrohah ta' hafal. Imam Syafi'i sè hafal omor 7 taon. Imam Malik jhughân sapanèka. Jadi la kulino roja amalolo. Cepet. Dhâddhi saarè bisa hatam du kalè. Luar biasa. Pon, singkat cerita, beliau kènto ètegghur polè. "Arapa bâ'na jhâ' apasa bân arè?" "Bhunten." "Arapa jhâ' ngala'a Senin Kemis?" "Bhunten." Dhi-budhina Mbah Nabi adhâbu, "Coba ngala' saarè apasa, saarè ambu, saarè apasa, saarè ambu." Puasa Nabi Daud. Puasana Daud. Nah, dâri ka'dinto para rabu, akhirnya timbul satu kesimpulan. Memang kita ketika melakukan ibadah, jangan pernah melupakan bahwa kita hidup di dunia. Jadi unsur duniawinya harus dilibatkan. Bâjâna alako, alako. Èngghi, bener, bener, bener. Bâjâna kalowar, kalowar. Bâjâna ahubungan bân masyarakat, hubungan bân masyarakat. Bânnè pas neng dâlem kamar, pas ngancèng labâng. Èngghi, tako' ghering ta' ètemmo dhâggi'ân. Mangkana pas bâdâ orèng pas ngoca', "Wuh, jhâ' kèyaè ajhuwâl bhâko." Jhâ' kèyaè, kan jenengnga dhâng-ngèdhâng. Jhâ' kèyaè adhâghâng. Bâh, dâ' remma. Apa? Dhâghâng nèka, dhâghâng nèka. Nèka lakona Nabi Muhammad lambâ' adhâghâng. Bhender? Jhâ' kèyaè ngobu embi', kok. Bâh, Nabi Muhammad ngowan embi'. "Ma ba'atsallahu nabiyyan illa ra'al ghanam." Allah itu tidak pernah mengutus nabi kecuali ngowan embi'. Ngowan embi', dhâddhi ngowan embi' ro lakona nabi, kor embi'na dhibi'. Jhâ' makalowar dâri kandhângnga orèng. Dhâggi' pas makalowar dâri kandhâng orèng, tonton pas ngoca', "Wah, ma' ngala' kalakowanna nabi kok ma' malabon." Salah. Alako, berlaku. Kèng jhâ' sampè' andi' kayakinan, jhâ' pèssè ghânèka madâl dâri lako, rejekkè madâl dâri lako, tidak, rejekkè kènto madâl dâri Allah. Kèng abâ' èpakon berusaha. Ngartè, pon? Paham? Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ bungkol, kè. Iya, ini kacil. Kaulâ bungkol, kè. Apaan sè bungkol? Bâdâna. Kaulâ nalèkana maos hadis, kè. Hadis napa? "Lau tawakkaltum 'alallahi haqqa tawakkulihi, la razaqakumullahu kama yurzaqut thair, taghdu khimasa wa taruhu bitana." Jhâ' sakènga bâ'na kabbhi jârèya tawakkal bungkol ka Allah. Bungkol pajhât bungkola, maka bâ'na kabbhi jârèya bhâkal èberri'na rejekkè padâ bân mano'. Dâ' remma mano'? Ta' nyambi lèntè kana, ta' nyambi landhu', ta' nyambi pulpen. Pagi berangkat ta' bekal napa. Rè-sorè la temmo la kennyang pagghun nemmo rejekkè. Rejekkèna ètangghung kor bâ'na tawakkal ongghu. Ghulâ mangkèn tawakkala, ghulâ ta' alako sakalè. Mohon maaf. Sekali lagi mohon maaf. Mon ghun sengka sè alakowa, jhâ' andi' dalil tawakkal. Èolangna polè. Mon ghun sengka sè alakowa, jhâ' ngangghuyan dalil tawakkal. Orèng nèka mon sè cè' tawakkal penno ro, makè ta' andi' bâlânjhâ, manyaman. Alhamdulillah. Bisa enggak? Dhâddhi bân makè ta' andi' bâlânjhâ bhunga. Insyaallah èko. Acora' kèng ta' patè ngartè sè è adâ' rè kana. Empèyan makè ta' andi' bâlânjhâ, empèyan senneng. Iyâ dâ' iyâ ra. Ghulâ enga' ka mèmpèn Kè Hasani Sidogiri. Ca'èpon amèmpè almarhum Bapak Soekarno. Nèka kan bâdâ nèng carètana. Nèka bâdâ dhâbu nga' nèka, "Ad-dunya dawa." Dhâddhi almarhum ka'dinto adhâbu ca'èpon, "Ad-dunya dawa." Nèka mator, apa sih maksoddhâ ma' pas adhâbu, "Ad-dunya dawa"? Dunia itu adalah obat. Ternyata jâwâbbhâ, mon dhunnya èangghep obat, berarti obat nèka kaangghuy rèng ghering, bhender? Mon ta' ghering, dhu ngènom obat ma' nyarè lako, dhu jhâ' paè. Berarti mon ghering ngènom, la abâ' mon ghi' ta' andi' bâlânjhâ pelengngen, aro berarti ghering. Mayu alako. Kecuali empèyan ta' andi' bâlânjhâ la ta' ngoca' ghering, empèyan ta' andi' bâlânjhâ la ngoca' bhunga, alhamdulillah, mandhâr kaulâ ta' andi' bâlânjhâ terros, ghânèka berarti empèyan la ta' ghering, berarti empèyan hebat, berarti empèyan ta' napa mangkè la ta' alako, ya, torè. Kèng binèna tako' ngambul. Mon pas ngoca' binèna, ondur. Pas ngoca' apa empèyan? Mon ta' pangalèngan, kan? Èngghi? Nah, dhâri nèka, ayo jaga keseimbangan. Lè bârâmpa mennit, nah? Bhunten tako' ojhân, yu, maksudnya. Empèyan tako' samolèya, ghuru pas tako' tèders, ro. Ambu rè neng-neng. Wah, cè' cerèmèn, ya. Wes. Kol bârâmpa la kèna? Kol 4 mon, ya. Èngghi, kan? Iyâ, jhâ' rèng ojhân, dhâddhi molana malem. Èngghi, kol 4 mon. Ayo, tambâna sakonè'. Ènte' ghâllu. Nomer tong, tauhid, la marè. Nomer duwâ', jaga keseimbangan antara dhunnya bân akhèrat. Mangkèn sè nomer tello', kan dâ' iyâ. Kan terakhir, mè'. Ta' sambung aku. Sè nomer tello', nèka sè mabâdâ tuan romana, bânnè Kè Samsul, bânnè. Masjid. Kèng èseppoè Kè Samsul. Ngartè, mè'? Berarti mon masjid, nèka tuan romana ka'ènto, bânnè Kè Samsul, masjid. Kèng èseppoè. Berarti nèka karena tuan romana ka'dinto para rabu bânnè Kè Samsul, kèng èseppoè Kè Samsul. Nèka tuan romana adalah masjid. Ayo masjid nèka ghulâ matoro'a èssè'èn solat berjamaah. Pakowa lebur ghulâ para rabu mon pas sampè' pangajiân nga' nèka possa'an, solat berjamaah possa' kadhâriyâ. Lebur ngara. Jhâ' rèng wah pangajiânna sè bânnya' kèng solat berjamaah. Adâ'. Sè nèser napa? Kèyaèna adzan dhibi'. Awat sholawat. Aqomat. Apa, Jang? Bhender? Bhender, Kè Samsun? Èngghi, Kè Samsun? Alhamdulillah. Kè Samsul, bocah. Ya, dus-todus, Kè. Dhâddhi berarti Kè Samsul. Dhu lagghu' rè mon maso' sowarghâ ta' èpamèlo rèng-orèng rèya. Nyolodur dhibi'. Adzan? Heeh. Asholawat? Amat koma, iqomah? Ya, abhâjâng. Mon bâdâ kancana, wan-duwânan. Mon ta', sesat. Empèyan rèng kamma? Mon bânnè rèng kanto, ya, sapa jârèya? Ma' unik orèng jârèya. Èngghi. Kènè' è kanto, torè, SCN. Nèka masjid nèka para rabu mènabi ka'ènto èrot-torot. Akhèrra pas ta' ma'mor masjiddhâ. Pakowa khiyanat kaulâ bân sampèyan ka orèng sè ajârèya ka masjiddhâ. Karowa sè abângon lambâ' kan yong-royong. Gotong royong, salèng sombhângan, bârâ' tèmor, dâjâ lao', mon padâ dhâng-kadhâng paghi' mènta'aghi sombhângan nèng è jhâlân. Oh, masjiddhâ bâdâ, pas sholat berjamaahna tadâ'. Nèka tako' khiyanat ka sè nyombhâng. Duwâ' sè jelas, ka'dinto para rabu bhâkal bâdâ'â masalah è dâlem kaodi'ân. Coba, kaulâ mangghi nèng è keterangan nèng dâlem hadis. Nabi Muhammad ka'ènto ternyata adhâbu nèng ka'dinto. Bahasa Madhurâ bhâi la ta' wet-ruwet. Paloros as-sabba, maka loros atèna. Tako' bilu atèna. Berarti dampak dari ibadah mahdhah nèka, dari ibadah yang murni ibadah itu, sholat berjamaah ka'dinto, ternyata dampaknya akan berdampak sosial. Buktèna ghânèka, paloros as-sabba, malè ta' bilu atèna. Dhâddhi ghân essop bhâi ta' loros, nèka berarti ampon atèna bilu. Bilâ atèna bilu, jhâ' la nyaman atè. Nèka mon la atè bilu, sapa sè malorossa mon ta' kèng Allah? Jhâ' rèng-orèng nèka mon atè ampon la kadhung ghâli, ta' nèng bâlâin orèng. Sè bisa nèka mala' ennem malolo. Bhender. Sajâèpon orèng compo' bilâ èadânin bâ akomat. Bilâ èbâlâin bâ malaèn. Pangoca' bân ta' èbâlâ, jhâ' nyapa-nyapa entar. Bi'-dhibi' sèbâng. Bâ'ân-bâ'ân, engko'-engko'. Jhâ' rèng ghu'-lagghu' sè mènta, èpèntaè pertanggungjawaban è ajunanna Allah, bâ'ân-bâ'ân, engko'-engko'. Ampon jhâ' sapanèka, jhâ' bong-sombong. Karena kaulâ bân sampèyan bukan siapa-siapa di hadapan Allah. Betul? Ya tao mon andi' rèng dâlem, sampèyan. Pola ra. Pola sampèyan andi' rèng dâlem, pola. Kèng sapa sè andi' rèng dâlem? Jhâ' rèng Nabi Muhammad bhâi ngètèk. È dâlem kasahariyan Nabi Muhammad mon bâdâ ondhem enga' nèka, Nabi Muhammad nèka kalowar dâlem. Dâri dâlem. Anapa, can? Tako' mè' adhâb. Nabi Muhammad ghi' kobâtèr ka adhâb. Pas kaulâ bân sampèyan rèng kandhângan. Padâ kobâtèr sakalè. Paènga' kaulâ sè makè Musleh nèka polana tokang pidato. Ta' jamin, ghi, èpelkot ghu'-lagghu'. Èpelkot. Mangkana kaulâ bân sampèyan padâ ta' èpangghi. Karena la padâ ta' èpangghi, yo, apa yang diperintahkan oleh Allah, ayo kita indahkan. Apa yang diperintahkan oleh Allah, ayo kita perhatikan. Laksana'aghi, tèghâl. Kaulâ bân sampèyan makè la ta' hoso', makè la ta' cè' samporna, sè pentèng laksana'aghi. Alhamdulillah, ojhânna tadâ', kèng rèya'na jân maso'. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.